প্ৰিয় দৰ্শক পেডাগজিৰ লগত জড়িত কেইটামান প্ৰশ্ন আজিৰ এই ভিডিঅ'টোত আমি ডিছকাছ কৰিম প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল which type of pedagogy emphasizes teacher centered instruction তলৰ কোনটো পেডাগজিয়ে শিক্ষক কেন্দ্ৰিক শিক্ষণক বেছি গুৰুত্ব প্ৰদান কৰে progressive pedagogy traditional pedagogy critical pedagogy নে constructivist pedagogy শুদ্ধ উত্তৰটো যদি জানে চুজ কৰি লওক মই এটা কম ট্ৰেডিশনেল পেডাগজি পাৰম্পৰিক নেক্সট what is the primary focus of progressive pedagogy progressive pedagogy মুখ্য ফোকাসটো ক'ত থাকে rote memorization empowering students to challenge societal norms active participation and experiential learning providing direct instructions through lectures শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব নম্বৰ সি এক্টিভ পাৰ্টিচিপেশ্যন এণ্ড এক্সপেৰিয়েঞ্চিয়েল লাৰ্নিং সক্ৰিয়ভাৱে অংশগ্ৰহণ কৰা আৰু এক্সপেৰিমেণ্ট কৰি শিকা নেক্সট which pedagogy is associated with Paulo Freire and emphasizes questioning societal norms তলৰ কোনটো পেডাগজি পলো ফ্ৰেৰিৰ লগত জড়িত আৰু ইয়াত তেওঁলোকে বিশেষকৈ সোসাইটেল নৰ্মছৰ বিৰুদ্ধে বা সোসাইটেল নৰ্মছক প্ৰশ্ন কৰাক গুৰুত্ব প্ৰদান কৰে কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট পেডাগজি প্ৰগ্ৰেছিভ পেডাগজি নে ক্ৰিটিকেল নে ট্ৰেডিশনেল শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ক্ৰিটিকেল পেডাগজি নেক্সট কোৱেশ্চন কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট পেডাগজি ইজ বেসড অন which key idea কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট পেডাগজি তলৰ কোনটো মুখ্য আইডিয়া লগত জড়িত knowledge is best acquired through rote learning learners construct knowledge through experience and reflection education should follow strict traditional methods students should memorize facts provided by the teacher শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব learners construct knowledge through experience and reflection learner সকলে তেওঁলোকৰ knowledge এক্সপেৰিয়েন্সৰ দ্বাৰা তেওঁলোকে সৃষ্টি কৰে আৰু ৰিফ্লেকশনৰ দ্বাৰা হেতু বুজিবলে বা জানিবলে চেষ্টা কৰে নেক্সট which of the following best describes traditional pedagogy তলৰ কোনটো উক্তিয়ে ট্ৰেডিশনেল পেডাগজিৰ বিষয়ে খুব ধুনিয়াকৈ বৰ্ণনা দিছে collaborative and discussion based focused on student empowerment lecture based and emphasizes rote learning encourages experiential learning শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব lecture based and emphasizes rote learning লেকচাৰ প্ৰদান কৰে তাৰ পিছত মুখস্থ বিদ্যাত বেছি গুৰুত্ব প্ৰদান কৰে হেয়া হৈছে আমাৰ পাৰম্পৰিক শিক্ষা ব্যৱস্থা আমিও তাৰ মাজৰে এটি প্ৰডাক্ট নেক্সট progressive pedagogy is also known as which of the following progressive pedagogy আমি আন এটা নামেৰেও জানো কি হয় student centered learning authoritarian learning passive learning memorization focused learning শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব student centered learning ছাত্ৰ কেন্দ্ৰিক বা student কেন্দ্ৰিক বুলি কৈছো আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰী কেন্দ্ৰিক learning next which pedagogy aims to make students critical thinkers by analyzing societal inequalities তলৰ কোনটো পেডাগজিয়ে এইটো কথাত লক্ষ্য দিয়ে এইটো লক্ষ্য লৈ যায় যে ষ্টুডেন্টৰ যেটো ক্ৰিটিক্যাল থিংকিং তাক ভাল কৰিব লাগে আৰু সোসাইটেল ইনইকুৱেলিটি মাজেৰে এইবোৰ কৰিব লাগে এইবোৰ এনালাইজ কৰি হে কাৰ্যটো কৰা উচিত ট্ৰেডিশনেল পেডাগজি কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট প্ৰগ্ৰেছিভ নে ক্ৰিটিক্যাল শুদ্ধ উত্তৰ ক্ৰিটিক্যাল পেডাগজিয়ে কৰে নেক্সট ইন which pedagogy do students play an active role in constructing their knowledge তলৰ কোনটো পেডাগজিত ষ্টুডেন্টে এক্টিভ ৰোল লয় তেওঁলোকৰ নলেজ কনষ্ট্ৰাক্ট কৰা সৃষ্টি কৰাত বা গঠন কৰাত ট্ৰেডিশনেল কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট ক্ৰিটিক্যাল নে প্ৰগ্ৰেছিভ শুদ্ধ উত্তৰ কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট পেডাগজি নেক্সট what is the main limitation of traditional pedagogy পাৰম্পৰিক পেডাগজিৰ মুখ্য লিমিটেশনটো কি overemphasis on student empowerment lack of critical thinking or opportunities too much focus on experiential learning reliance on
লাৰ্ণাৰ অটনমি শুদ্ধ উত্তৰ লেক অফ ক্ৰিটিকেল থিংকিং অপৰচুনিটিছ ইয়াত মানে খুব বেছি আমি থিংকিং কৰি বা নিজৰ প্ৰতিভাৰে কিছুমান বস্তু সৃষ্টি কৰি আমি শিকিব নোৱাৰোঁ মানে তেনেকুৱা ধৰণৰ তেওঁলোকৰ ষ্ট্ৰাকচাৰ আছে য'ত সেই সুবিধাটো নিদিয়ে নেক্সট উইচ পেডাগজি এনকাৰেজেছ এক্সপেৰিয়েঞ্চিয়েল লাৰ্ণিং অভাৰ পেছিভ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন তলৰ কোনটো পেডাগজিয়ে এক্সপেৰিয়েঞ্চিয়েল লাৰ্ণিঙক বেছি গুৰুত্ব দিয়ে পেছিভ ইনষ্ট্ৰাকশ্যনতকৈ ট্ৰেডিশ্যনেল প্ৰগ্ৰেছিভ নে ক্ৰিটিকেল নে কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট পেডাগজি শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰগ্ৰেছিভ পেডাগজি নেক্সট কুৱেশ্যন In critical pedagogy, which of the following concepts is central to Paulo Freire's philosophy? Critical pedagogy প্ৰসংগত তলৰ কোনটো কনচেপ্ট পৌলো ফ্ৰেৰিৰ ফিলচফিৰ লগত জড়িত বেংকিং মডেল অফ এডুকেশ্যন এক্সপেৰিয়েঞ্চিয়েল লাৰ্ণিং ষ্টুডেণ্ট টিচাৰ ইকুৱেলিটি ট্ৰান্সফৰ্মেটিভ ৰিফ্লেকশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ বেংকিং মডেল অফ এডুকেশ্যন নেক্সট কুৱেশ্যন Constructivist pedagogy is closely aligned with which of the following educational theories? Constructivist pedagogy তলৰ কোনটো educational theory লগত খাপ খায় behaviorism, cognitivism, social constructivism, humanism শুদ্ধ উত্তৰ social constructivism. Next question. Which educational framework is most likely to incorporate socio-cultural context in its methodology? তলৰ কোনটো এডুকেশ্যনেল ফ্ৰেমৱৰ্কে যোগ কৰে বা সংলগ্ন হয় ছ'চিঅ' কালচাৰেল কণ্টেক্সৰ প্ৰসংগত ইয়াৰ মেথডলজিৰ লগত মিলে বুলি কৈছে ট্ৰেডিশ্যনেল কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট ক্ৰিটিকেল নে আন কিবা শুদ্ধ উত্তৰ ক্ৰিটিকেল পেডাগজি নেক্সট Which of the following pedagogies emphasize the dialogic relationship between teacher and students to promote critical consciousness? তলৰ কোনটো পেডাগজিত ডায়লগ হ'ব লাগে বুলি কয় টিচাৰ আৰু ষ্টুডেণ্টৰ মাজত যাতে ক্ৰিটিকেল কনচিয়াছনেছটো সৃষ্টি হয় বা ডেভেলপ হয় প্ৰগ্ৰেছিভ ক্ৰিটিকেল কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট নে ট্ৰেডিশ্যনেল শুদ্ধ উত্তৰ ক্ৰিটিকেল পেডাগজি এইটো কথা কয় নেক্সট জন ডিউই ইজ অফেন এছ'চিয়েটেড উইথ উইচ টাইপ অফ পেডাগজি জন ডিউৰ কথা আপোনালোকে জানে তো তেওঁ কেনেধৰণৰ পেডাগজিৰ লগত জড়িত ট্ৰেডিশ্যনেল প্ৰগ্ৰেছিভ ক্ৰিটিকেল বিহেভিয়ৰিষ্ট শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰগ্ৰেছিভ নেক্সট উইচ পেডাগজি ফ'কাছ অন প্ৰেক্সিছ ডিফাইন এজ দ্য ইণ্টাৰছেকশ্যন অফ ৰিফ্লেকশ্যন এণ্ড একশ্যন তলৰ কোনটো পেডাগজিয়ে প্ৰেক্সিছ বুলি এটা কনচেপ্ট আছে তাত তেওঁলোকে বেছি ফ'কাছ কৰে আৰু ইণ্টাৰছেকশ্যন অফ ৰিফ্লেকশ্যন এণ্ড একশ্যন বুলি এই প্ৰেক্সিকক কোৱা হয় ট্ৰেডিশ্যনেল ক্ৰিটিকেল কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট নে বিহেভিয়ৰিষ্ট শুদ্ধ উত্তৰ ক্ৰিটিকেল পেডাগজি নেক্সট কুৱেশ্যন ইন কনষ্ট্ৰাকটিভিষ্ট পেডাগজি Vygotsky concept of the zone of proximal development ZPD short format emphasizes the importance of what? Constructive pedagogy Vygotskyৰ কনচেপ্টৰ মতে জোন অফ প্ৰক্সিমেল ডেভেলপমেণ্ট তেওঁলোকে কি কথাত গুৰুত্ব দিয়ে মেমৰাইজেশ্যন থ্ৰু ৰিপিটেশ্যন স্কেফল্ডিং টু হেল্প লাৰ্ণাৰ্ছ এচিভ পটেঞ্চিয়েল ৰিৱাৰ্ড এণ্ড পানিছমেণ্ট ছিষ্টেমছ ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ এছেছমেণ্টছ শুদ্ধ উত্তৰ স্কেফল্ডিং টু হেল্প লাৰ্ণাৰ্ছ এচিভ পটেঞ্চিয়েল এটা কথা আপোনালোকে মনত থৈ ল'ব Vygotsky মানে স্কেফল্ডিং নেক্সট উইচ অফ দ্য ফলোয়িং ইজ এ ক্ৰিটিক অফটেন এছ'চিয়েটেড উইথ ট্ৰেডিশ্যনেল পেডাগজি তলৰ কোনটো সমালোচনা সাধাৰণতে ট্ৰেডিশ্যনেল পেডাগজিৰ লগত জড়িত ইট এনকাৰেজেছ এক্টিভ পাৰ্টিচিপেশ্যন ফ্ৰম লাৰ্ণাৰ্ছ ইট ৰিলাইজ টু হেভিলি অন এক্সপিৰিয়েঞ্চিয়েল লাৰ্ণিং ইট ডাজ নট ফষ্টাৰ ক্ৰিটিকেল থিংকিং অৰ ক্ৰিয়েটিভিটি ইট অভাৰ এম্ফেচাইজেছ ষ্টুডেণ্ট অটনমি শুদ্ধ উত্তৰ ইট ডাজ নট ফষ্টাৰ ক্ৰিটিকেল থিংকিং অৰ ক্ৰিয়েটিভিটি আমি এইটো ডিছকাছ কৰিছিলোঁ এটা বেলেগ প্ৰশ্নৰ ৰূপত গতিকে ই ক্ৰিয়েটিভিটি আৰু ক্ৰিটিকেল থিংকিঙক গুৰুত্ব নিদিয়ে নেক্সট কুৱেশ্যন ক্ৰিটিকেল পেডাগজি অফেন ড্ৰছ ইনস্পাইৰেশ্যন ফ্ৰম উইচ ফিলচফিকেল ট্ৰেডিশ্যন ক্ৰিটিকেল পেডাগজিয়ে সচৰাচৰতে তলৰ কোনটো ফিলচফিকেল ট্ৰেডিশ্যন পৰা ইনস্পিৰেশ্যন লয় এম্পিৰিচিজম প্ৰেগমেটিজম মাৰ্কচিজম এক্সিষ্টেঞ্চিয়েলিজম মাৰ্কচিজম নেক্সট The integration of real-world problem-solving tasks into the curriculum is most characteristics of what? Real-world problem-solving যিবোৰ কাম থাকে
তাক যদি আমি কাৰিকুলামত মিক্স কৰোঁ তেতিয়াহ'লে এই যে ইণ্টিগ্ৰেশ্যন হ'ব একত্ৰীকৰণ হ'ব এইটো কিহৰ বৈশিষ্ট্য হ'ব প্ৰগ্ৰেছিভ পেডাগজি যাৰ প্ৰয়োজন বহুত আছে নেক্সট কনষ্ট্ৰাক্টিভিষ্ট পেডাগজি ইনকৰ্পৰেটছ দ্য কনচেপ্ট অফ মাল্টিপল ইণ্টেলিজেন্স which was proposed by whom constructivist pedagogy concept of multiple intelligence or লগত জড়িত এটো কোনে propose কৰিছিল শুদ্ধ উত্তৰ জিন পিয়াজি লে বিয়টস্কি হাৱাৰ্ড গাৰ্ডনাৰ পলো ফ্ৰেৰি হাৱাৰ্ড গাৰ্ডনাৰ next which of the following teaching methods aligns best with progressive pedagogy তলৰ কোনটো টিচিং মেথড progressive pedagogy লগত বহুত ধুনীয়াকৈ খাপ খায় lecture based delivery of content inquiry based learning and group projects memorization of predetermined facts punishment based behavior correction শুদ্ধ উত্তৰ inquiry based learning and group projects next question in critical pedagogy the role of the teacher is to act as what critical pedagogy শিক্ষকৰ মুখ্য ভূমিকা কেনেকুৱা an authoritarian figure, a facilitator who co-learns with students, a deliverer of knowledge, a strict disciplinarian. A facilitator who co-learns with students. Next. Which of the following best explains the constructivist view on assessment? Tolor kuntu assessment of constructivist view logon mile mane teo logor বিষয়ে ভালকৈ বৰ্ণনা দিছে assessments should be formative, interactive and reflective. এটো তেওঁলোকে গুৰুত্ব প্ৰদান কৰিছিল ডাইৰেক্ট উত্তৰ কলো assessment should be formative, interactive and reflective. Next question. Progressive pedagogy views knowledge as what? Progressive pedagogy জ্ঞানক কি ৰূপত গ্ৰহণ কৰে static and unchanging, constructed by students through engagement with the world, best acquired through passive listening, predetermined set of universal truth. Constructed by students through engagement with the world. Next, which type of assessment focuses on monitoring student learning to provide ongoing feedback? Tolor kuntu assessment type of student মনিটৰ কৰাত গুৰুত্ব দিয়ে আৰু তেওঁলোকক অনগোইং ফিডবেক দিয়াত উদগনি দিয়ে ডায়াগনস্টিক ফৰ্মেটিভ সামেটিভ নৰ্ম ৰেফাৰেন্স শুদ্ধ উত্তৰ ফৰ্মেটিভ এছেছমেন্ট নেক্সট সামেটিভ এছেছমেন্টস আৰ প্ৰাইমাৰিলি ইউজড টু what সামেটিভ এছেছমেন্ট মূলত কিয় ব্যৱহাৰ কৰা হয় শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ ইভালুৱেট ষ্টুডেণ্ট লাৰ্নিং এট দ্য এণ্ড অফ এ ইউনিট অৰ কোৰ্স নেক্সট ডায়াগনস্টিক এছেছমেন্ট ইজ most effective when used Diagnostic assessment বহুত ফলপ্ৰসূ হয় কেতিয়া during the learning process to monitor progress before instruction to identify student strength and weaknesses after instruction to measure overall achievement for ranking students in a competitive environment শুদ্ধ উত্তৰ before instruction to identify student strength and weakness next which of the following is an example of authentic assessment tolor kuntu authentic assessment or udaharon multiple choice exams portfolio of student work standardized test timed quizzes শুদ্ধ উত্তৰ portfolio of student work next question what type of assessment compares a student's performance to a predefined standard or benchmark tolor kuntu assessment student or performance to compare kore predefined standard বা benchmark or লগত criterion reference assessment norm reference assessment formative assessment and diagnostic শুদ্ধ উত্তৰ criterion reference assessment next norm reference assessments are designed to what norm reference assessment কিয় প্ৰস্তুত কৰা হয় বা ডিজাইন কৰা হয় ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ শুদ্ধ উত্তৰ compare an individual's performance to that of their peers যাতে individual performance to তেওঁলোকৰ peer বন্ধু বান্ধৱৰ লগত মিলিছে নাই ক্লাছমেটৰ লগত হেতু চাই next in constructivist pedagogy which type of assessment is preferred constructivist pedagogy তলৰ কেনে ধৰণৰ assessmentক prefer কৰা হয় শুদ্ধ উত্তৰলৈ ডাইৰেক্ট যাওঁ formative assessment with open ended task next question which assessment method aligns with critical pedagogy by encouraging students to reflect on social issues
তলৰ কোনটো এছেছমেণ্ট মেথডটো ক্ৰিটিকেল পেডাগজিৰ লগত মিলে য'ত ষ্টুডেণ্টসকলক ছ'চিয়েল ইছ্যুৰ বিষয়ে ৰিফ্লেক্ট কৰিবলৈ উদগনি দিয়ে ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ টেষ্টিং পিয়াৰ ৰিভিউ এণ্ড ৰিফ্লেক্টিভ জাৰ্নেলছ মাল্টিপল চইচ টেষ্ট ক্ৰাইটেৰিয়ান ৰেফাৰেঞ্চ গ্ৰেডিং শুদ্ধ উত্তৰ পিয়াৰ ৰিভিউ এণ্ড ৰিফ্লেক্টিভ জাৰ্নেলছ নেক্সট কুৱেশ্যন চেল্ফ এছেছমেণ্ট ইজ এন এক্সাম্পল অফ হোৱাট চেল্ফ এছেছমেণ্ট কিহৰ এটা উদাহৰণ হয় ফৰ্মেটিভ সামেটিভ পিয়াৰ নৰ্ম ৰেফাৰেঞ্চ শুদ্ধ উত্তৰ ফৰ্মেটিভ এছেছমেণ্ট এ ৰুব্ৰিক ইজ প্ৰাইমেৰিলি ইউজ টু হোৱাট ৰুব্ৰিক আমি মূলত কিহৰ কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰোঁ ডাইৰেক্টলৈ যাওঁ প্ৰভাইড ক্লিয়াৰ ক্ৰাইটেৰিয়া ফৰ ইভালুৱেটিং পাৰফৰ্মেঞ্চ নেক্সট দ্য টাৰ্ম এছেছমেণ্ট ফৰ লাৰ্ণিং ইজ বেষ্ট এছ'চিয়েটেড উইথ which টাইপ অফ এছেছমেণ্ট ইজ ইয়াত দিয়া টাৰ্ম এছেছমেণ্ট ফৰ লাৰ্ণিং এইটো কিহৰ কেনেধৰণৰ এছেছমেণ্ট লগত ভালকৈ খাপ খায় শুদ্ধ উত্তৰ ফৰ্মেটিভ এছেছমেণ্ট নেক্সট which assessment type is most useful in tailoring individualized instruction plans তলৰ কোনটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যন টাইপটো বহুত বেছি ইউজফুল হয় যদি আমি ইণ্ডিভিজুৱেলাইজ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন প্লেনৰ কথা কওঁ ফৰ্মেটিভ সামেটিভ ডায়েগনষ্টিক পিয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ ডায়েগনষ্টিক নেক্সট পাৰফৰ্মেঞ্চ বেছড এছেছমেণ্টছ এম্ফেচাইজ হোৱাট পাৰফৰ্মেঞ্চ বেছড এছেছমেণ্ট কিহৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিয়ে মেমৰাইজেশ্যন এণ্ড ৰিকল অফ ফেক্টছ demonstrating skills in real world context standardized test formats peer comparison and ranking শুদ্ধ উত্তৰ demonstrating skills in real world context next question what type of feedback is most effective in formative assessment তলৰ কোনটো feedback বহুত বেছি ফলপ্ৰসূ হয় formative assessmentৰ প্ৰসংগত grades without explanations constructive and specific feedback delayed feedback after the course generic comments on overall performance শুদ্ধ উত্তৰ constructive and specific feedback next which assessment technique involves students evaluating their papers work তলৰ কোনটো assessment techniqueত ষ্টুডেণ্টে নিজৰ peers নিজৰ ক্লাছমেটৰে মানে কামক ইভালুৱেট কৰে norm reference assessment peer diagnostic summative peer বুলি ক'ব ইয়াক which of the following is not a characteristic of traditional pedagogy তলৰ কোনটো traditional pedagogy বৈশিষ্ট্য নহয় শুদ্ধ উত্তৰ emphasize on critical thinking and problem solving next question which of the following is not a feature of progressive pedagogy তলৰ কোনটো progressive pedagogy উদাহৰণ নহয় active participation by students emphasis on experiential learning rigid adherence to curriculum collaborative group work শুদ্ধ উত্তৰ rigid adherence to curriculum next which of the following is not aligned with constructivist pedagogy তলৰ কোনটো constructivist pedagogy লগত মিলা নাই students constructing their knowledge through experiences use of scaffolding to support learner focus on predetermined fixed knowledge encouraging reflection on learning processes শুদ্ধ উত্তৰ focus on predetermined fixed knowledge next critical pedagogy does not focus on critical pedagogy কিহত ফোকাস নকৰে ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ যাওঁ memorization of facts and figures মুখস্থ কৰিব লাগে আমুক কৰিব লাগে হেবোৰ তেওঁলোকে হেতু পালন নকৰে নেক্সট which of the following is not true of summative assessment তলৰ কোনটো summative assessmentৰ লগত নিমিলে it evaluates learning at the end of an instructional unit it provides formative feedback during the learning process it often uses standardized formats it focuses on measuring overall achievement শুদ্ধ উত্তৰ it provides formative feedback during the learning process next question which is not a characteristic of formative assessment তলৰ কোনটো formative assessmentৰ characteristic নহয় provides immediate feedback to learners conducted throughout the learning process primarily focus on grading students help identify areas for improvement শুদ্ধ উত্তৰ primarily focus on grading students next question which of the following is not a key principle of critical pedagogy তলৰ কোনটো critical pedagogy মুখ্য নীতি নহয় questioning authority and power structures promoting equality and inclusiveness in education emphasis on rote learning of established knowledge fostering dialogue between students and teachers শুদ্ধ উত্তৰ emphasis on rote learning of established knowledge next which is not a feature of authentic assessment তলৰ কোনটো authentic assessmentৰ বৈশিষ্ট্য নহয়
A. Focus on real-world tasks and problem-solving, emphasis on student portfolios and reflective journals, reliance on multiple-choice exams and rote recall, encouraging self and peer assessments. Shuddha uttor, reliance on multiple-choice exams and rote recall. Next question. Which is not a goal of diagnostic assessment? Tolor kuntu diagnostic assessment or lokhyon nohoy. Identifying students' strengths and weaknesses, guiding lessons planning before instruction begins, ranking students based on performance, supporting tailored instruction strategies, ranking students based on performance. Next question. Which of the following is not associated with progressive education? Tolor kuntu progressive education logot associate nokore. Hudho utla jao, rote memorization and passive learning. Next. In which year was John Dewey's landmark work Democracy and Education published, laying the foundation for progressive pedagogy? Kiman sonot John Dewey's বিখ্যাত আৰু মানে গ্ৰাউণ্ড ব্ৰেকিং তেওঁৰ কাম ডেম'ক্ৰেচি এণ্ড এডুকেশ্যন সেইটো পাব্লিছ হৈছিলে, যাৰ দ্বাৰা প্ৰগ্ৰেছিভ পেডাগজিৰ জন্ম হয় বুলি কোৱা হয় 1904, 16, 21 নে 34? শুদ্ধ উত্তৰ 16. Paulo Freire's Pedagogy of the Oppressed, a cornerstone of critical pedagogy, was first published in Portuguese in which year? Paulo Freire's Pedagogy of the Oppressed, এই যেটো গ্ৰন্থ, এই গ্ৰন্থ ক্ৰিটিক্যাল পেডাগজিৰ বাবে এটা ব্লেছিং বুলি কয়, এটো কিমান সনত পৰ্তুগীজ ভাষাত পাব্লিছ কৰা হৈছিল? শুদ্ধ উত্তৰ 1968. Next, Howard Gardner introduced the theory of multiple intelligence in his book Frames of Mind in which year? Howard Gardner theory of multiple intelligence or বিষয়ে তেওঁৰ পুথি Frames of Mind কিমা হেই পুথিখন কেতিয়া পাব্লিছ কৰিছিল? 1983. Next, Lev Vygotsky's concept of the zone of proximal development was introduced posthumously in his work Mind in Society in which year? Lev Vygotskyৰ যেটো zone of proximal development বুলি কনসেপ্ট আছে, হেয়া তেওঁৰ কাৰ্য বা তেওঁৰ মানে গ্ৰন্থ মাইণ্ড ইন ছ'চাইটি তেওঁৰ মানে মৃত্যুৰ পিছত হেতুত ভৰোৱা হৈছিল কিমান চনত? শুদ্ধ উত্তৰ 1978. Next, the constructivist educational movement gained significant traction after Jean Piaget published his work on cognitive development in which year? Constructivist educational movement বহুত বেছি গুৰুত্ব পায় পেডাগজিত, শিক্ষণত আৰু শিক্ষা ব্যৱস্থাত। এই যেটো কনসেপ্ট তেওঁৰ কিমান সনত কগনিটিভ ডেভেলপমেন্ট হোৱা বুলি মানে তেওঁ হেতু পাব্লিছ কৰিছিল? শুদ্ধ উত্তৰ 1936. Next, when was the No Child Left Behind Act signed into law in the United States, emphasizing accountability through standardized testing? No Child Left Behind Act এটো এটা ল হয় আমেৰিকাৰ। এটো কি কিমান সনত ইয়াক আনিছিলে যাতে কোনো লৰা ছোৱালী বাদ পৰি না যায়? 2001. Next, in which year did the National Policy on Education in India introduce the concept of continuous and comprehensive education? কিমান সনত National Policy on Education in India concept of continuous and comprehensive evaluation কথাটো আহিছিল? 1986. Next, when was the Right to Education RTE enacted in India, ensuring free and compulsory education for children aged 6 to 14? শুদ্ধ উত্তৰ 2009. Next, Bloom's taxonomy, a framework for categorizing educational goals, was first published in which year? Bloomer যেটো taxonomy বুলি কনসেপ্ট আছে হে ফ্ৰেমৱৰ্কৰ দ্বাৰা এডুকেশনাল গোলবোৰক ক্যাটেগৰাইজ কৰে কিমান চনত এটো পাব্লিছ হৈছিল? 1956. Next, Maria Montessori opened her first Casa de Bambini children's house in Rome, introducing Montessori education in which year? Maria Montessori তেওঁৰ প্ৰথম Casa de Bambini children's house introduce কৰিছিলে ইটালীৰ ৰাজধানী ৰোমত, যাৰ দ্বাৰা মন্টেছৰি শিক্ষাৰ আৰম্ভ হয় বুলি কয় কিমান চনত আছিল? 1907. Next, in which year was the influential Education for All declaration adopted at the World Conference on Education in
জমথিয়েন থাইলেণ্ড কিমান চনত ইনফ্লুৱেঞ্চিয়েল এডুকেশ্যন ফৰ অল ডিক্লেৰেশ্যনটো ৱৰ্ল্ড কনফাৰেন্স অন এডুকেশ্যনত লোৱা হৈছিলে থাইলেণ্ডত শুদ্ধ উত্তৰ 1990 When was the concept of outcome-based education (OBE) first formalized as an educational model? কিমান চনত concept of outcome-based education formalized কৰি educational model হিচাপে ধৰা হয় 1994 The National Curriculum Framework NCF was first introduced in India in which year NCF কিমান চনত মানে ইয়াত অনা হৈছিলে শুদ্ধ উত্তৰ 1975 Next, when was the new education policy NEP emphasizing holistic and multidisciplinary learning in India approved 2020 চন আমি জানো Next, the Bologna process aimed at creating a cohesive European higher education area EHEA was launched in which year 1999 Next, who coined the term pedagogy in the context of modern education? Pedagogy এই শব্দটো কোনে আনিছিলে শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ Johann Amos Comenius The term constructivism in education, which focuses on learners building their own understanding, was first coined by whom? Jean Piaget. The term multiple intelligence, which suggests that individuals possess different kinds of intelligence, for example, linguistic, musical, spatial, was coined by whom? Howard Gardner. ইয়াতে সামৰিছোঁ ধন্যবাদ